Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn lakée meuáh, keubeutulan jeuem poh 9 nyoe lôn harôh lôn beurangkat jak ngon aneuk miet, ngon aneuk. Na ho lôn jak siat, na peureulée, teunyata poh 9 paih harôh lôn teubiet. Ka kheueh lôn peugöt siaran langsung lagée janji, teutap hana lôn rubah. Lôn dalam kendaraan ngon aneuk lôn. Jadi hana ngon gob laén, hana, hana. Jadi, kru seumangat keu droeneuh mandum, nyoe mungkin hanya lôn hadir sebagai lôn mantong lôn siarkan langsung lagée ka lôn meujanji. Cuma mungkin hana panyang that. Teugantung bataih watée, eunteuk watée lôn na lôn jak ngon aneuk lôn, na saboh meurumpok urusan aneuk. Jadi kru seumangat, sesuai dengan judul nyang lôn peugah, bahwa uroe nyoe teuntang gerakan revolusi rakyat nyoe hana mundur. Nyan mandum keutika geutanyoe ka siap dan ka na peusiapan dan ka mandum geutanyoe ka cok tanggong jaweueb beusama. Maka lôn peugah saboh sisi, ka lheueh tapeugöt duta-duta untuk mewakili menyambung persoalan untuk taduek pakat dilée. Taduek pakat dilée, para duta nyang mewakili, duta nyan keuh mewakili nyang siap. Soe mantong nyang siap, neutuléh nan, neukirém bak WA lôn nyang ka peunah lôn sampaikan lewat status-status lôn, bahwa na WA lôn 081220554377. Kemudian sesuai dengan judul, uroe nyoe soe-soe ureuëng droeneuh nyang memang ingin tahadirkan ke segala bentuk kekuatan, maka peureulée ureuëng geutanyoe nyoe tabentuk donasi. Donasi nyoe adalah untuk dana-dana revolusi. Maka nyan ka lôn bentuk dana revolusi, ka lôn kirém bak status, na rekening-rekening sinan. Kemudian teuk nyang berminat untuk mendonasikan untuk kegiatan revolusi nyoe, silakan neuhubungi untuk ureuëng-ureuëng nyang teurimong péng nyan dak donasi untuk tapeukek untuk kepentingan revolusi. Nyan kheueh nyang peureulée lôn sampaikan uroe nyoe. Karena persoalan Aceh nyoe harus taselesaikan rakyat. 17 thon ka hana selesai oleh partai politik, oleh gubernur, oleh KPA, oleh PA, oleh Muzakir Manaf, oleh Malik Mahmud. Maka persoalan Aceh nyoe bék tajok awaknyan meunari-nari. Maka harus tapeugöt goncangan dengan kekuatan rakyat. Jadi, nyan lagée nyan kheueh nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droeneuh, lôn lakée meuáh, karena nyoe lôn dalam moto, jadi hana habéh fokus untuk lôn peugah haba nyoe. Mungkin meunyoe lôn fokus, lôn khawatir untuk seakan-akan nyoe hana fokus tabahas. Jadi mungkin lôn pakai watée 30 minét mantong. 30 minét mantong, kru seumangat keu ureuëng-ureuëng droeneuh, bahwa geutanyoe ka tabuka donasi. Jadi, mandum bansa lôn nyang na lam rantau, nyang na di luwa nanggroe, nyang na di dalam nanggroe, nyang kira-kira na keumudahan, maka beukorbanlah geutanyoe dalam revolusi rakyat sigoe treuk nyoe. Seumoga beu-ék tapeugadôh lé sistem-sistem peukhianat di Aceh, baru mungkin akan ék tagerakkan lom peujuangan. Meunyoe nyan mantong han ék tapeugadôh, maka mustahil geutanyoe akan ék tagerakkan lagée cita-cita bansa tu, bahwa menjadi bansa nyang berdaulat, nyang bermartabat ateueh bumoe, ateueh nanggroe droe tu. Maka reuncana geutanyoe bak tanggai 5 uroe raya atau 6 uroe raya haji, insya Allah akan taduek pakat rayeuk bansigom Aceh ilée. Ha, jadi nyan insya Allah, meunyoe ka na keusiapan, ka na peusiapan, ka siap geutanyoe mandum, dan seumaken le duta nyang ingin bersama-sama, insya Allah akan tapeugöt. Cuman meunyoe hana siap cit, nyan berarti bék lé nak peusalah lôn. bahwa persoalan Aceh nyoe kon milék lôn, milék geutanyoe mandum, milék bansa Aceh. Lôn siap dong ikeue, lôn siap cok risiko nyang paleng rayeuk lagée na. Ureuëng droe tinggai neupeugah nyoe ateueh gagasan Teungku Syeki dan para duta. Duta pun hana mungken cok tanggung jaweueb, lôn nyang tanggung jaweueb. Ha, kira-kira lagée nyan, lôn karab troh u teumpat nyang kamoe jak siat. Mungkin keutika ka lheueh acara, mungkin jeuet lôn sambong keulai. Jadi lôn lakée meuáh syedara-syedara lôn, kon sengaja, lôn biasa teutap on time, hana akan meuleset. Meunyoe ka lôn peugah poh 9, han akan lôn balek poh 8. Meunyoe ka lôn peugah poh 9, hana akan lôn peulewat poh 10. Pat mantong keuadaan lôn teutap lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Jroh Teungku-teungku meutuah, kru seumangat keu droeneuh, Mustawali, Abdullah AR, Eliawati, Jak Jak, dan mandum lôn jamak keu ureuëng droeneuh, lôn lakée meuáh kareuna lôn na peureulée lôn jak ngon aneuk lôn. Kon jak peugöt-peugöt peue-peue, tapi nyoe mantong geutanyoe na keupeuntengan droe, keupeuntengan keuluwarga, harôh cit tautamakan cit keupeuntengan droe, keuluwarga. Tapi nyoe hana sabe-sabe, sigoe-goe. Jadi lagée nyan mantong, syedara-syedara lôn, alhamdulillah, mandum ureuëng luwa nanggroe tainginkan seumoga nyoe beugeuseuru nyang sama, dan donasi nyoe beubeutôi-beutôi ikhlas lillahi ta'ala, kareuna geutanyoe peujuangan nyoe tanpa peungorbanan nyan kon peujuangan. Geutanyoe peujuangan nyoe kon milék keulompok, kon milék pribadi, tapi milék bansa Aceh. Geutanyoe peureulée tapeuseulamatkan bansa, tanoh nyan tanoh droe teuh, tanoh bansa, kon tanoh peureute Malik, kon tanoh peureute Muzakir Manaf. Nyan nanggroe nyang geutinggai lé indatu nyoe untuk keuseujahteuraan, keumakmuran bansa Aceh atau aneuk-aneuk leumo di dalam duek pakat rayeuk nyan. Meunan kheueh nyang peureulée lôn sampaikan baroe nyoe mandum harôh tameurepée-repée, kareuna geutanyoe ureuëng nyang dizalimi, ureuëng nyang korban, teuntée hana le péng sapo. Meuganggu le that awak telepon, beuh. Jadi lôn lakée meuáh Jafar Far, nyoe siat treuk karab troh lôn bak na peurtemuan ngon urusan aneuk lôn, urusan keuluwarga. Peureulée lôn jak cit, tapi walaupun dalam siaran langsung, walaupun lam moto sekalipun, teutap lôn peugöt siaran langsung nyoe. Dan untuk watée ka lheueh keugiatan keuluwarga, insya Allah akan lôn sambung keumbali sekitar poh 10 atau poh 11. Teutap lôn sambung keumbali untuk watée lôn ka troh u rumoh. Nyoe lôn bak jalan, lôn lakée meuáh nyang seurayeuk-rayeuk jih. Pada prinsip jih, geutanyoe ka tabuka donasi. Donasi rak meulimoe ribée jeuet neukirém bak donasi nyan. Meunyoe tanyoe na meusijuta tatem meukumpôi péng 5-5 ribée, insya Allah aksi revolusi rakyat nyoe akan berhasil. Hana mungken saboh aksi rayeuk neujak seurahkan bak lôn sidroe atau bak geutanyoe padub droe. Nyoe hana mungken, syedara-syedara lôn. Jadi lagée nyan mantong, sigohlom troh teutap lôn teurimong telepon ureuëng droeneuh, Sofyan Kandi. Jadi siat mantong, untuk meunyoe ka troh teumpat, langsung lôn piôh, lôn lakée meuáh. Jadi lagée nyan mantong, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe na nyang ka tamong, teutap lôn teurimong lé siat. Kiban Teungku Sofyan? Kiban, alhamdulillah, sihat, Teungku. Nyoe ka Rian hana deuh biasa peugah haba. Nyoe lôn lakée meuáh, bak jalan hana treb. Hana treb geupeugah haba, untuk poh 11 malam akan lôn peugöt siaran langsung lagi watée ka lôn ka i rumoh, beuh. Nyoe kareuna lôn bak jalan. Nyoe pih kon i rumoh, bak teumpat ngon keureuja, berarti bak teumpat ngon. Peugah haba Rian. Hana peusan, hana meudaleh, beuh. Jadi, untuk akan tabuka kembali poh 11 tu, beuh. Poh 11 malam. Jeuet, jeuet, hana. Jadi, nyang keu teutap lôn teurimong, asai ka na ureuëng lakée tamong, Teungku Sofyan Keudari, lakée meuáh, nyoe lôn siat treuk ka lôn tôb, beuh. Jadi meunan cit keu Teungku Leo, Teungku Jafar, mandum saleuem jamak keu droeneuh. Insya Allah, soe-soe nyang na ingin donasi, WA lôn dilée, nanti akan lôn kirém nomor rekening nyang ateueh nama Duta Revolusi. Jadi rekening donasi revolusi, kon rekening pribadi lôn, hana ilôn. Ilôn han jeuet lôn teurimong péng-péng lagée nyan, sangat hana tom lôn teurimong péng-péng lagée nyan. Jadi nyang penting uroe nyoe beuna geutanyoe beutapeupo darah, beusiap berjuang bersama-sama. Meunyoe peureulée ingin taselamatkan bansa teuh, ingin taselamatkan Aceh, ingin selamatkan tanoh ié, ingin tateruskan perjuangan. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.